19 Amtoli Gulagati Constituency Bisingo Khobjak Chandua Gulirai Kami Amchaini Budhurai Debbarma Nukhungni Bororok Jora Kolokma Romwi Sakhamya Wngjak Koktwma Mankheno Sangrongsalo Chubachu yak follow Khlaikha Ampura Kamini Sikla Bodol rok Party Monotei Koktwma Bisingo Sai Mankha 19 Amtoli Gulagati Constituency Bisingo Khobjak Chandua Gulirai Kami Amchaini Budhurai Debbarma Nukhung Kolokma Romwi Nukhung Khungsani Joto Bororok no Sakhamya Wngwi kwlaijakha haifano korei boroni bagai kaham naikolma Kami Amchaini lukurok no khobui kusuk beremne adongrok phano borok no thangai nailia khanai khakhamjakmani koksaka khoroksa Abo hai Koktwma Mankha Hankena Ampura Kamini Sikla Bodol rok Sangrongsalo Athaibo thangai je manchak Chubachu Khlaikha Abono karaibo Amchaini MLA MDC rokno borokni Nukhungo thangai visit khlainani bagai kobo mangna rakha Singto tini onek hasalni phaika angkai sing tini phaimani ka obo tamo para Khlaikha bongni obo Chandua Gulirai Chandua Guliram klayo angkai obo je nuk phaimani bini Nukhungni onek hamya no singto nugui tongo onek jagani no nugui tongo hamya bini obo angkai borok ni Nukhungo angkai borok je 3 members tongmani bebak obo haimamang borok sori hamya bolte iko yango bo tongo bini Nukhungni borok bobo kisa bini ungkoi thangmani bagai do bebak ungkoi phana mangkhana brand ni bagai kisa issue ngi mangkhana angkai bini je manai tongai hinai bobo paralyze Wngjak angkai bini ama hanjangnai bobo yak asuk jurkai himbai manya angkai tabuksuk joratoi to bongni je obo to tini khana paikya je samani tabuksuk joratoi to borok bata ekjon ase bini ama se manpu angkai abo bai to asuk to cover rengya abo singjotono saimano angkai bini buslani bagaibo bata system khlairikha angkai belai chanai angkai je yango tabuk MDC MLA hini chongjak tongnai phano nini member chairman tongnai phano bongni o kamini phaiye kisa borokno naifeke ba chanai bongni document je khaijia tongmano document khaire khaiba belai chanai angasungno sanani musungo mantri rongno to angkai tini to ang to tetan sasinai ba chini Tripura sarongni ba jingjal to te pailengla khano ma tongo obo haimamang nugui tongo mia ani team no call khaika yango bo sakoro maimase hini saka angkai boro schoolo phano baluare phano boro khechari chao hini saka angka pore ano sakormani pore fungo bo number rakha bar call khayo nai nang khaigara dini ano rakha ang khaimani pore angkai bono sungka bobo hai angkai bo sawo chanani kise phano kori hini sao obo haita bongni Nukhungo onek choliwoi tongo tini bo borok tabo se phaisa phano maimase yako angkai phai to nukhaimani to singbo abo to kosto nangkha bini amono kamorok nukha angkai abo to sana thangka angkai tebo logo bo hinma hai tebo kosto bo ungo singbo bo hai rokai nukpaikai angkai tei Nukhung sayarok no parani ba je gana gini tongnai je sijak nukjak tongnai rok borok no thokaisaya angkai belai chanai borok no ta thokai di je norok no sorkar phano rohoi tongkha norok ni yaktei borok no phaiei chadrok phano rikhai maibetei nungdrok phano borok no kitsa sugri phaika angkai belai chanai abo sakao tongnai bo nakhlai tongo somoy jotoni no phaio jotoni no manjagoi bo mano obo hai ta khlai to Nukhung chugyani bororok no je remani abo kaisa public hamjage remani kaisa sini borok chayano chadi ni remani orang rok no khoksa khongai rohmano sakha angkai belai selengma sisa khlaio nayako na asude kunung ya asude Bohrokrok ni bagai puno saya na. Marung dos ke di madam. Thangnya ya mo boleh bagaro. Oh tu enak. Gulagati ni semi biplop ni Koktwma Chini Khorang